Our district pastors, bonke bazalwane egameni lika Yesu abadimabisa as a cluster, and also the acknowledge leadership yethu our national bishop and mama bishop in absentia. Hallelujah. I believe bafikile eSwazini this afternoon. Bebezodlula emkhondo ngaphume baye eNhlazatshe ibinde indlela yabo. Amen. Bulisa kakhulu abefundisi bonke. Xa ngithi abefundisi bequka omama uSilwana, andinayo ngumama umfundisi xa umuntu ungumfundisi. Amen. Basikhonzise kakhulu bazalwane omama kule mpela veki. Ngibulise kakhulu i-praise team bazalwane, ngicela siyiqhwabele izandla. Sibamba kokuqala bazalwane xa igama akakuhle sitsho. Kubalulekile naxa abazalwane bekhonzile besikhonzisile sitsho. Praise team, you outdid yourselves. Amen. Ndikuanathi bazalwane igama lami. Xa kucula ababhuti ndifikelwa zinkumbulo, ndifike kule nkonzo bomama ndineminyaka eyi-13. Ndimncinci kakhulu ndiyinkwenkwana. Ndize ngenxa yokuba ndamkele uYesu. Amen. Ubomi bam butshintshile kuloo minyaka leyo. Idlale nje mbekebeke ibe ingakwazi. Bazalwane bam, ndiyacinga into yokubana ndikhulele phambi kwabamama nabatata. Haleluya. Ngenxa yethandazo besekutshiwo, ndiyambulela kakhulu uThixo endamfumana eChurch of God of Prophecy. Ndasindiswa ndindodwa ngoko, kodwa kuba bethiwa nexesha kulibo lwasekhaya bakhona babini balapha sibathathu ngokuqokeleka eChurch of God of Prophecy. Andinaxesha lokubaphakamisa, kodwa ke umthandazo wam sholi ndike ndibone ndithe xa bendifika edistrictini yam ndibona kwiprogram kukho umuntu okuthiwa nguQokonyeka bathi ufike umbili ndicinga kutsho mna ndilibele uba ayisendimanga ndodwa endlini enkulu. Amen. Ndiyambulela ke uThixo nabo obangenise ngokusindiswa, basindiswa emvuselelweni eyayibekwe ndim elalini yam. Amen. Omnye wabo wamosa nje ngokwamkela uYesu, kwavumbuka inkanyamba, wabetha imibane, wabethwa lizulu, kwawuyitente, waphantsi ufa, kwakuzothiwa ekhaya ndithwele ngaye. Amen. Andifuni ke bazalwane ukuba sandichitha ixesha, kodwa ndikhalela namhlanje sihlale etafileni yenkosi. Ngakhetha umakhelwane uthi makhelwane sizawuhlala etafileni yenkosi. Hallelujah. Akwena makhelwane uthi makhelwane hallelujah. Switch off zonke ezinye. Luke chapter number 22 verse number 19 to 20 egameni lika Yesu. Ngicela bazalwane simamele nje sisemthandazweni. Simamele sisemthandazweni, wonke umuntu omamele abe semthandazweni. Ngicela lizibuthe zonke vele sihlala phansi kwezi-mics. Luke chapter number 22 verse number 19. And he took bread, gave thanks and broke it,
and gave it to them, saying, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." Uthatha isonka Praise the Lord. Hallelujah. Siyixolisela abantu bazalwane. Verse number 19, uthatha isonka uyasihlephula, uyasithini bazalwane, uyasiqhekeza. Emva kokuba esihlephulile abanike, athi mabathabathe badle, lo ngumzimba wakhe. Washo ukuthi ngoku uYesu uthi noba bebambe iflour ongena yeast, babambe le flour kodwa ingabisabiyo iflour, kodwa ngoku xa beyibamba ibe ngumzimba wakhe onikelwe bona. Andikwazanga bazalwane ukuyidlula into ethi phambi kobana banike uye uqala wasihlephula, wasephula esisonke, ngoba akwenzeki uThixo akunike okanye anikise ngawe ebantwini abe engakuhlephulanga. Ayibonisa bazalwane, bonke abantu abasetyenziswe nguThixo bedibene naye kukhona ukuhlephuka, kukho ukwaphuka, kophuka ukubona before banikelwe ebantwini. Siyama sonke bazalwane. Then ibhayibhile ngiyamkhumbula Mose lo oyintini yethu uYakobi before abe kanti negama lakhe nguSirayeli kuqale kakhulu ukwaphuka. Indlela bekade hamba ngayo bazalwane uSirayeli kanti uJacob emva kwala encounter waqhwalela for the rest of his life. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe encounter bazalwane, encounter yenye into, ngoba once udibane noThixo kuba khona izinto owophuka kuzo ungabisaphinde ube normal. Ngoba udibene naye. Now abantu abane concern okanye akonqena ukophuka abekho ready for i-encounter kunye naye. Hayibo amen enkonzweni bazalwane. uJacob uthe ebhubha, wabhubha selesimelela. Into esimelelisayo yi-encounter. Hayibo bazalwane nikhona enkonzweni. Ufuna kanumtishana namhlanje, ngoba xa udibana naye uThixo, udibana naye unendlela obukade uhamba nayo, unokuzazi, because your walk is your confidence. Indlela ohamba ngayo nikela bona nabantu abangosisi into bana i-confidence yabo ise-walking yabo, kanjalo namadoda ukuziva kwabo kukwindlela abahamba ngayo. Now emva kwale encounter abakhona ukuhlephuka, because lo mntu ngokuzonikwa abantu. Now ukuze uYakoba understand into bana ayiguye nguThixo semva kwakhe othanda abantu bakhe, hayi uYakobi. Oh hallelujah. Now iproblem eninzi emkhonzeni kwethu yile meko yokuzazi indlela esizelwe ngayo nesiyo, siyigcine sele siqhubeka nokukhonza abantu bakaThixo ngokwezwi. Now uthatha isonka before anike abantu wenza njani bazalwane? Bonke abantu abasetyenziswa nguThixo kukhona indawo uThixo abophule kuyo, ibingaziba right, noba i-confidence ininzi kuyanyanzeleka uThixo enze njani bazalwane.
Hallelujah. Sihlekule namhlanje ebusuku. Before uThixo abe kanti ukhupha umvangeli uzofika majority yabo xa ubabhekisisa kakuhle abana confidence. Hallelujah. Xa uThixo ukhupha umprofeti ukungaba analyze wenza character analysis abantu abana confidence. Ithi abantu kubalolungelwe kukunyuka intaba kaYehova. Ithi kodelekileyo emehlweni akhe. Oh, I know my professor. Now before God uses you, phambi akusebenzise kufuneka aqashephu. Ube nezinto azuqiniseka ngazo ngawe. So that ukuthembela kwakho konke kube kuye. Abo. Xa iBhayibhile lisithi lean not in your own understanding. Ukulina ngicela uzethatha. Ungayami ngokwakho ukuqonda. Ngeke sibe khona isidingo sokoyama xa imilenze yami yomibili i-right. Now ukusubomi bokoyama ibe bubomi bami aphanthini ngiyongena engcwabeni kufuneka umlenze ashethulwe. Thona noma ndizoma ngaphambili ndizoshumayela andimanga ngokweyami indlela kunyanzelekile ndingqiyame ngaye. Hallelujah. Sizaba sengxakini yabantu abasibona befanelwe kukhokhela because abantu abathenga undergo the process yokushethulwa. Oh, bazalwane bami, ingaski ngaphela le nkonzo ndiyigqibele verse le. uDavide siyamnqoma sonke but ungamlandela kangakho uDavide was broken. Oqala i-identity yakhe iyathandabuzwa. Uyise uthi ayingonyana wami lo. Now i-confidence kaDavide was shattered. Yeah. Scattered yathithwa from the beginning of his life. Akabi nalo elinye ithemba ngoba indodana ithemba layo nguyise. Now uDavide washethulwa from i-connection yakhe nabazali bakhe. Oh, hallelujah. Wathatha isonka wasenza njani abazalwane? Wasihlephula wabe selesinikeza abantu. Yiyo le uPawulos wayengcalangcala yompostile ilo uyenze yonke. Uyavakala noma engaqhayisi. Uthi imfihlakalo yebandla yajilelwa mna ndodwa. Uthi incwadi yase-Efesu uthi akukho nomnye wabaprofethi noYisaya ngawajonga khona omnye uprofethi e-church age eli xesha lethu lebandla bonke baprofethe bafika kuYesu. Xa befika emva koYesu bajampa bayoprofetha isiphelo. Abaprofethi abaninzi bamaSirayeli khange babone ixesha lentlanga. Uthi umpostile uPawulu ithi ndodwa owabona ixesha lentlanga. Wabona ukuthi akwazi ukuqhubeka naye aphathela i-breaking. Wakhupha ufiko. Ithi ibhayibhile ahlala kuye enyameni. Wabangaya athi inkosi lisuse liveliswe lithi ubabalo lwam lukwanele. You are good when you are broken. You are good when you are broken. Oh, bazalwane bami, uright awushethuliwe. Oh, hallelujah. Bazalwane, ibebe sisaqala nje. Sisekule tafile yenkosi. Yeah. Thethe ukuthi usidlo senkosi usidlule understanding. Verse number 20 uthi likewise he also took the cup after supper, saying, this cup is the new covenant of my blood. Verse number 20 bazalwane ndifike abantu befundelwe ecaweni.
Hallelujah. Verse number 20. But verse number 20. Esithi lendebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam elaphalalela nina. Wathatha lendebe. Wathi lendebe akusele wine. Lendebe ngokusele igazi lam. Sizothandaza bazalwane bami. Bona baba icup. Engaphakathi kunewine noba i-grape juice noba intoni idliwayo. Uthi kanibamba le wine ebanikeza uthi ligazi lam lomnqophiso omtsha. Hallelujah. KuJohane chapter number 6 amanye zawuqoqa amavesi uthi abadla esisonka sikumzimba wami basele nasegazini lam bona basayikufa. Hallelujah. Different church sithethe ngegazi. Now when we talk about this blood, okokuqala nga ka umuntu onile kade ngase-Eden sabona uThixo inguye umfana oxhelayo. Mosabe konzweni kakwinkonzo kuxhela thina ndetumsekela bazalwane yakuthixo akhuphe okaphi ahlinze imvala ikhuphe igazi ngoba incwadi yamaHebhere ithi akukho ukuxolelwa ngaphandle kwegazi. Against the blood. Hallelujah. Now uthi uyesu igazi le grape juice le wine. I say grape juice
hallelujah. That's how they trusted the blood. Hayibo njalo ungalungisanga unomdaka kodwa bathi bothatha igazi baliqabe kubo bavele bakhonwe babafanele ukungena kundwele. Ithi Bible bebethi xa bengena bangene kwabona babotshelwe nemletheni. Akusuyithetha yonke bazalwane process kodwa kangangokubana you know bazalwane, God is so generous uthi kumbele kodwa undwele bakhe uyabulala. Hallelujah. Sometimes lento ibulalayo ayingothixo kodwa undwele bakhe xa kuhlangana nathi ubundwele bakhe kuba khona ukufa. Uba nemkhumbulo uze abazalwane ngifuna ukuthetha lezo zinto. Ngifuna ukuyela kulo mbingeleli athathe igazi aziqabe lithi Bible angene kube kanye. Angene on behalf of the nation. Angene on behalf of abantwana bakaIsrael. Oh, nisethona abazalwane. May God restore priesthood in the church. So as uThixo angabuyisa ubingeleli. Bathi xa bengena bengena ngeligazi lele hobe okanye lele gusha whatsoever kodwa nalento kuthiwa mayingabina siphako. It must be without blemish. Ithi Bible xa bengena bangene kube kanye kodwa njengoba bengena kufuneka kuphindiwe nakuzayo. Ela gazi belingene ngalo seliphelele. Nisekhona abazalwane. The doctrine of the blood. Ithi Bible incwadi yeLeviticus I think number 17 uthi ithi Bible pha ningayiseli igazi kuba egazini kuphila kweso silwanyana kukulo. Now umuntu osela igazi lebhokhwe imikhwa yakhe amagqirha xa ezokuthwalisa ezokuhlanganisa nesizwe kuhlinzwa noma ligazi lenkukhu ngoba akukho ukuxolelwa kwesono, akukho ukukhululwa kweziqalekiso umuntu engahlangenanga negazi, akukho ukumanyana nesibingelelo igazi lingekho, noma isibingelelo sesobumnyama noma isibingelelo sesobukhanya. We need the blood in order to connect with the altar of God. Hallelujah. Singahlangenanga negazi sizamqoqela kwi-altar cross siphinde sijike sifana ngoba kukho nomnye ohlangana noThixo engalikholwanga igazi. Oh hallelujah. Now amagqirha ahlinza igazi xa uzodityanisa into engumoya nento esisiqu kufuneka kube khona igazi esiphakathini. Nakuzokhawulwa into engumoya ikhawulwa phakathi komuntu kufuneka kube khona igazi in the between. Hallelujah. Mhlawumbi ngabantwana bakho unendlela oyibona yimimoya le ebenzisa ezi zinto akungeke bancedwa nasi-psychologist aphathile kungenelela igazi in-between bona noNkulunkulu osezulwini. Hallelujah. Nabantu abasindiswa kungakhange kungene igazi. Le family yakho ngeke ikhululeke kungakhange kungenelela igazi. Nale future yakho uzufika kuyo kungakhange kungenelela igazi. Nale mpilo yakho ayizosinda kungakhange kungenelela igazi. Nezi-drugs awuzukwazi uziyeka kungakhange kungenelela igazi. Noma ubutabana awuzukwazi ukuyeka kungakhange kungenelela igazi. When I look at the sins, isono sesizukulwana sethu ndivukela nomthandazo othi sidinga igazi. Oh hallelujah. Siyadinga igazi libuye nasesiconjweni. Uzaya pheza nsuku when we used to call upon the blood. Ningalingene ligazi kwake kwaguquka indoda engashunyayiswanga. Ithi Bible yama phambi komnqamlezo bathi abantu uYesu ufile
The power of the blood. Lithi Bible wathakakwaza washaba ithi waphume gazi lathi limaphumela gazi lachaphazela emehlweni lakhe lathi lingachaphazela emehlo lakhe lavuleka ithi Bible yafakala le ndoda yathi ngenene lo yindodana kaThixo. We need this generation. Let us go back to the masibuyele egazini naba bangathi ngeke basindiswe namhlanje sithembe igazi. We trust the blood of Jesus. Kungekho mshumayeli kwavele nje baphuma igazi lithi Bible lahlala emehlweni akukho mvangeli lavele lathi limahlala lahlala enhliziyweni. That's the power of the blood. Ladies and gentlemen, I am here to release and announce the blood of Jesus. Siphinga igazi. Ngingasi ngasinda ngalina ika lika Jesu ongingasinda ngalike if it was not the blood of Jesus for me to be saved. So you don't know the forces of the blood. And once the man can say kazini, God was saying kazinda tina sashango walika siliga Yesu alikeke la phela manja na namhlanje sosinda bawo ikaziliga Yesu. Abanye kuthengeke baphumelela, abanye kuthatha inkukhu ezimnyama safika sashitsha kathatha ipicture zabifoto. Ithi manje eligazi liphethe izinto ezibhetele ngoba igazi liyathetha. Kusela watheka impilo yakhe ingathi le-right, kukho igazi elithetha phezu kwempilo yakho. Kunesilingelelo esisasebenzayo against your life. But namhlanje we need abantu who will believe the doctrine and the teaching of the blood. Abanye abantwana bethu manisifake nakuba nizele ayibomthetho namazabana. Abanye abantwana ngangathi abade baluke kanti kunesibikelelo esithethe izinto ezimdaka ngempilo zabo. Bathi umbhali noma igazi
kabisa na pesa familia in the blood of Jesus. Sema kabisa na pesa South Africa in the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus.
The blood
Return.